Ibá Ar Vision News. Aijja 15 tarík November 2013, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. OIC Secretary General Ekmeleddin Ehsanoglu edde nomainda aijja beinna Aikkafor hawai jansor maçor mazé foóñicce goi. Ítarare Aikkafor hawai jansor maçor mazé Arakan District Minister U La Maung Tin edde hókumotor zimmadar ókkole istekbal goijjé. Aikkafor hawai jansor maçor holor mazé district hókumotor zimmadar ókkol loi dola ói baade Minister U La Maung Tin e Arakanor mazé óiye de mamalar babote buzái hoiyé. OIC Secretary General Ekmeleddin Ehsanoglu loi edde 27 zon asé de nomainda ókkolore Aikkafor hawai jansor maçor mazé Buddhist tour ókkol edde Buddhist monk ókkol 3000 loti dola óiyene horotal goijjé. OIC mazé 57 dec musolmanor dec de yíanolla Arakanor mazé edde Bormar mazé sirif musolman ókkolore modot goríbo de, Buddhist ókkolore modot nogoríbo, etolla OIC re inkar gora foredde ar ítarar kilaf horotal gora forer buli horotal goroiya ókkole hoiyé. OIC Secretary General edde nomainda ókkol Maungdaw, Miyabong, Aikkafor mazé gór duar sára duk fadde manúic asé de ikká zaiyene sai baade hazinna wafes giyé goi. Bormat foóñicce goi de OIC Secretary General edde nomainda dai ókkol Aikkafottí aijja beinna Maungdaw mazé helikoptar loi giyé. Lekin Maungdaw mazé zendilla intezam accíl, iín bekkún ulta fulta gorí félaiyé. OIC nomaindar dai ókkolore beci icca Buddhist Mok fara ókkolor mazé nizai daháiye. Ar Maungdaw doine Háñccurata hoóde Aliyatainjor mazé gorif Mok ókkol nizai raikké beci icca noiya Mok ókkol, zendilla niki fozzator mazé duk faiyé fán lage. Ar OIC nomainda ókkolore aza goríbolla NGO r gari estemal goijjé, gari iínor mazé bekkún Mok draivar ókkolore raikké. OIC nomainda ókkolore añraibálla musolman draivar ókkol ziín NGO mazé ham goré, ítara ijazot maggíl, lekin pulis SB2 torfottí ijazot node. Ítara musolman de yíanolla kobul gorí nofaríbo buli hoi juab diyé. Fara ókkolor zimmadar ókkolore Rohingya ókkolor torfottí murubbi buli hoibálla toonor zimmadare farar zimmadar ókkolore hedayot goijjé. Ar ítarare domki diyene OIC r monti Rohingya ókkolor torfottí murubbi buli hoito hoiyé. Asolor mazé ítara farar zimmadar no. Rohingyar bútore hókumotor banaiya gula asé de ítarare District Administration Office or mazé OIC nomainda ókkol loi dola ói fare fán intezam gorí diyé. OIC nomainda dai Maungdaw bor mosjidor mazé jumar nomaz ada goríbolla kiyal accíl, lekin ijazot nofanor zoriya Aikkafor Tekipim mosjidor mazé jumar nomaz ada goijjé. OIC Secretary General edde nomaindar dai ókkol Aikkafor Tekipim mosjidor mazé juma foitto goille de woktot mosjidor bútore Rohingya ókkol loi dola óiye. OIC nomainda ókkolore sibi dóriyene Rohingya ókkolor ítarar halot aiyene sóo buli hoiyé de woktor mazé ezzone yó sukor faní rakí nofare. Aijja Aikkafor mazé foóñicce goi de OIC Secretary General Ekmeleddin Ehsanoglu edde nomainda ókkolor kilaf Aikkafor mazé 3000 loti Buddhist tour edde Buddhist ókkole horotal goijjé. Ítara gella hailla raitta Bormar rajdháni Naypyidaw mazé Bormar Vice President Doctor Sai Mauk Kham loi yó dola óiye. Dola óiye de iín aijja hókumotor hóbori habosor mazé leikké. Ítara dola óiye de yá Arakanor cánti edde ar motta Arakanore tulibar babote mocuwara goijjé buli hoiyó leikké. OIC nomainda loi Bormar President U Thein Sein mulakat nogoríbo buli President office ottí hoibálla ijazot asé de U Ye Htut ye Voice of America r midiyare hoiyé. Endilla NLD r zimma asé de ítara yó OIC nomainda ókkol loi Daw Aung San Suu Kyi dola noóibo buli hoiyéne elan goijjé. Aijja Aikkafor mazé nomainda dai ítara foóñiccé de woktor mazé Buddhist Mok ókkole OIC neli zogói, OIC zorurot nái buli hoi guzori guzori nara lagaiyé. Endilla Yangon, Bago, Meiktila, Lashio mazé yó Buddhist ókkole horotal goijjé. Ar Mandalay mazé yó horotal goríballa zu goijjé. Arkanor mazé giyé dé ottót ekkáp Mongdo edde oinno oinno cóor ókkolor mazé yó OIC r kélaf nara lagaiyéne horotal goijjé. Buddhist tour ókkole horotal goijjé dére benaror mazé Islamore beizzuti goré dé endilla leká yó lekíyene horotal goijjé. Zendilla hotá iín decór kanun edde dec bidecór kanune uddá kobul nogoré. Arkan ekkyafor bicícca Ruáingga ókkol táke dé Ongdaing elaka Sitama fara, ziyánore Noiya fara buli hoó, yíanor mazé furat dibálla goillé dé borgua duizonore dóri féille. Borgua e duizonore kemp sóñi gorédde Ruáingga ókkole dóijje dé. Ítarare RNDP partir ektorfiya hámla goróiya ókkole thiañ fuicá diyéne gór furat dibálla deferaiyé buli hoói boiyan diyé. Ar ítarattí gór furat dibálla lagedé saman ókkol, petrol ókkol, hoor ókkol, sabut hísafe faiyé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.